Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sebuah judul yang bersifat fun reading, iaitu Dia yang Menganggap Kamu Segala-galanya. Teman-teman, di topik bacaan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia yang menganggap kamu segala-galanya bagi dirinya. Walaupun yang ditawarkan si dia hanyalah sebuah perasaan yang tidak jelas dan tidak meyakinkan. Dia juga pasti yang kamu tidak akan percaya bahawa kamu senantiasa ada di hatinya dia. Kita cuba kupas di sebalik sikapnya yang tidak mampu untuk memberikan kamu sebuah penegasan. Baik teman-teman, kita teruskan sahaja ke journal reading hari ini dan sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu dan kita cuba lihatkan ya, siapakah dia, seseorang yang telah menganggap kamu segala-galanya atau pelengkap hidupnya, walaupun cintanya ke kamu agak pasif, tidak meyakinkan dan tidak konsisten. Nah, siapakah orang ini? Kita cuba lihatkan ya, siapakah seseorang yang sudah menganggap kamu segala-galanya di hidup si dia? Siapakah orang ini? Siapakah dia, seseorang yang sudah menganggap kamu segala-galanya di dalam hidup si dia? Trust. Dengan kad yang pertama ini teman-teman ya, saya merasakan kamu sudah mengenali orang ini. Sama ada orang ini orang baru ataupun orang lama. Kerana sudah wujud sebuah kepercayaan di antara satu sama lain. Kamu dari sisi yang lainnya, walaupun mungkin ada yang kurang berkomunikasi ataupun tidak berkomunikasi, kamu sangat mempercayai dia. Dia juga sangat yakin akan perasaan yang kamu miliki untuknya. Di sini seperti saling mempercayai satu sama lain sehingga agak sukar untuk saya menepis ya. Di sini mungkin ada energi mantan isteri atau suami, pasangan kamu yang lalu. Kerana wujud sebuah kepercayaan yang kuat di antara kalian di sini ya, saling mempercayai satu sama lain. Kita akan lihat lagi ya, siapakah orang ini? Seseorang yang menganggap kamu segala-galanya di hidup si dia. Caution. Walaupun orang ini sangat mempercayai kamu, kamu juga sangat mempercayai dia, tetapi sepertinya pergerakan dia ke kamu ataupun pergerakan kamu ke dia seperti harus diperhatikan. Kalian seperti sangat berhati-hati ketika menghampiri satu sama lain. Nah, ketika dia merindukan kamu, dia ingin menghampiri kamu, tetapi dia ada perasaan ragu-ragu dan takut. Nah, jikalau ini adalah seseorang yang sudah menjalankan hubungan ini dengan kamu, seperti ada keraguan untuk melanjutkan hubungan ini. Tidak kiralah teman-teman ya, sama ada orang ini berdekatan dengan kamu ataupun orang ini berada jauh dari kamu. Sama ada long distance relationship ataupun seseorang yang berada mungkin ya di kalangan jiran tetangga kamu. Tetapi ada sikap berhati-hati untuk mendekati kamu. Jikalau dia mungkin merasakan untuk melepaskan rindu ini ya, ingin menghampiri kamu, ingin mendekati kamu dengan lebih baik lagi, dia ragu-ragu. Ada perasaan takut, tidak yakin. Dia merasakan dia ini seperti dipantau. I don't know you guys ya, bagaimanakah kondisi hubungan kalian? Apakah kerana dia merupakan pasangan orang atau kamu yang merupakan pasangan orang di sini ya, sehingga harus berhati-hati untuk menjalankan hubungan ini. Nah, orang ini juga tidak mahu terlalu ya memberikan kamu sebuah pengharapan, penegasan, kerana dia takut disudutkan. Walaupun saling mempercayai satu sama lain, dia seperti masih belum bersedia ke arah komitmen. Maka dia tidak mahu terburu-buru di dalam hubungan ini. Open up. Kamu merupakan seseorang yang dia mampu ya bersifat terbuka. Nah, di sini teman-teman ya, ada beberapa energi sebenarnya.
Sama ada open up ini merupakan isu ya. Sama ada kamu berdilin dengan seseorang yang sangat nyaman dengan kamu, bersikap terbuka, ataupun orang ini mengalami masalah keterbukaan. Maka dia sukar memberikan kamu penegasan di dalam hubungan ini. Pintunya masih tertutup. Banyak perkara yang dia seperti precaution ya, berhati-hati untuk menceritakan segala sesuatu kepada kamu. Nah, mungkin orang ini masih belum stabil daripada segi keuangan yang belum baik pulih, maka dia merasakan dia tidak dapat membahagiakan kamu. Siapalah dia ya untuk membahagiakan kamu? Dia tidak berada di posisi yang mapan. Nah, beberapa yang lain mungkin orangnya mapan, tetapi dia belum bersedia daripada sikap terbukanya dia. Ingin berkomitmen dengan kamu, masih dalam posisi tertutup. Ataupun di sini dengan jelas memperlihatkan pintu ini sudah tertutup. Orang ini mungkin sudah menghindari dari kamu, memblokir kamu, ghosting, hilang, silent treatment atau pergi meninggalkan hubungan ini. Jikalau kamu ya tertarik energi yang seperti ini, maka readingan ini untuk kamu. Banyak energi di open up ini. Energi yang lain pula, seseorang yang masih dalam proses untuk bersikap terbuka dengan kamu. Dia mulai bercerita ya secara perlahan-lahan kepada kamu tentang dirinya. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia yang menganggap kamu segala-galanya. Memories. Nah, seperti saya barusan sebut tadi, seseorang yang sudah kamu kenali, seseorang yang pernah mencipta memori bersama dengan kamu dan masih menyimpan ya memori-memori kalian. Tidak kiralah memori ini dalam lingkungan 2 tahun kebelakangan ini ataupun sudah ada memori-memori yang begitu lama. Di sini ada gambar filem teman-teman ya. Nah, kini kita sudah tidak menggunakan filem ini ya. Ini menunjukkan sudah lama, bertahun-tahun lamanya. Sudah seperti berdekad-dekad ya. Mungkin 3 dekad yang lalu. Nah, seperti itu ya. Sama ada dalam 20-30 tahun yang lalu. Ada memori dengan orang ini. Gambar-gambar yang disimpan ya, sehingga berhabuk. Tetapi tetap memikirkan kamu. Kenapa? Kerana dia menganggap kamu segala-galanya. Maka gambar-gambar ini tidak dibuang, tidak di-delete, masih disimpan dengan jelas memperlihatkannya sama ada ini hubungan baru ataupun hubungan dengan seseorang yang sudah ada ikatan dengan kamu sebelum ini. Di sini orang ini sepertinya masih berpegang kepada memori-memori ini. Maturity. Kamu menganggap orang ini ya ada kalanya ya tidak matang. Nah, dengan kehadiran kad maturity ini menunjukkan sebahagian daripada kamu berdilin dengan seseorang yang sepantaran atau jauh lebih matang usianya dari kamu. Sebahagian lagi merupakan seseorang yang jauh lebih muda, mempunyai perbezaan umur yang ketara. Di sini teman-teman, walaupun kita tidak begitu membincangkannya perihal umur, ini lebih kepada karakteristik orang ini. Kamu merasakan orang ini agak sukar memberikan kamu penegasan terhadap hubungan kalian kerana dia 50-50. Contohnya seperti orang ini ya, daripada kad maturity ini, saya menangkap jiwa seseorang yang dia sendiri banyak kemahuannya, tidak tahu apa yang diinginkan. Masih belum make up his mind, masih belum make up her mind. Seperti masih berproses. Tetapi dia berpegang kepada segala memori yang diciptakan bersama dengan kamu. Bottom of the deck, string. Nah, di sini jelas terlihat teman-teman ya, beberapa di antara kamu mungkin baru mengakhiri hubungan ini, masih ada perasaan frustasi yang berapi-api atau ada yang sudah ditinggalkan. Nah, walaupun ya ada yang sudah berpisah, tidak ada penegasan hubungan yang tidak jelas, tetapi kalian masih merasakan kehangatan cinta ya terhadap satu sama lain. Nah, kita lihatkan lagi dengan lebih dalam kondisi hubungan kalian dengan lebih deep lagi. Di sini teman-teman kita cuba lihatkan bagaimanakah dia memandang kamu detik ini. Di saat kamu mendengarkan readingan ini, bagaimanakah dia memandang kamu? Seseorang yang menganggap kamu segala-galanya di hidup si dia. Kamu ini seperti pelengkap hidupnya. Tetapi teman-teman, dia tidak berani untuk mengungkapkan ini. Saya menangkap soalan daripada si dia ya. Siapalah aku? Siapalah saya? Apakah saya layak untuk mencintai kamu? Siapalah saya berada di posisi seperti ini mencintai seorang bidadari seperti kamu? Saya mendengar kata-kata ini daripada kad-kad ini. I don't know ya. Kita lihatkan teman-teman. Bagaimanakah dia memandang kamu detik ini?
Kamu tahu teman-teman, 2-3 hari ini saya agak sibuk ya. Maka saya upload juga agak lambat di waktu malam ya. Terlalu banyak yang dikerjakan dengan tangan-tangan ini, sehingga kedua belah tangan saya mulai sakit ya. Mulai seperti ada penyakit lama ya, yang saya alami dengan jari-jari dan tangan saya. Dan saya berubat menggunakan Chinese acupuncture ya, bagi memperbetulkan tangan dan jari-jari ini. Nah, kerana saya begitu sibuk 2-3 hari ini ya, seperti penyakit lama itu kembali ya, agak sukar untuk menshuffle kad-kad ini. Baik teman-teman, kita fokuskan ya, pandangan dia ke kamu detik ini. Tenang. Teman-teman, saya menangkap energi seseorang yang cuba menenangkan dirinya atau sedang berada dalam posisi tenang ketika memikirkan kamu. Entah mengapa ya, daripada perkataan tenang ini juga saya menangkap seseorang yang sedang menunda. Dia dalam posisi tenang kerana dia sedang menunda kamu. Jawapan yang pasti sama ada dia akan meneruskan hubungan ini, akan kembali, terletak di tangan si dia. Lebih ke arah energi seorang maskulin. Saya menangkap seseorang yang dia tahu apa yang akan dilakukan. Dia tahu apa yang bakal dilakukan ke depannya nanti. Maka dia tenang-tenang saja. Masalahnya ketenangan itu tidak wujud di diri kamu kerana dia tidak menceritakan, open up. Ada seseorang yang agak caution, mengambil langkah berjaga-jaga dalam menghampiri kamu. Maka dia dalam posisi tenang kerana dia tahu apa yang akan dilakukannya terhadap hubungan ini. Dia tenang saja. Seperti seorang yang sedang planning, merencanakan sesuatu, tetapi tidak diungkapkan rencana ini ke kamu. Maka tidak ada penegasan daripada si dia. Nah, ketika keputusan itu berada di tangan si dia, dia tenang-tenang sahaja. Orang ini ketika memikirkan kamu ya, walaupun ada perasaan berhati-hati, takut tidak pasti, kenyamanan yang kamu berikan di dalam hubungan ini menenangkan jiwanya. Maka dia tenang saja. Kerana sepertinya ya, daripada kad ini saya menangkap energi seseorang yang tahu apakah bakal dilakukan ke depannya nanti. Maka posisi sekarang ya teman-teman, sama ada kamu bertemu dengan dia ataupun seseorang yang sedang berjarak dengan kamu, apapun yang sedang dia lakukan, dia tenang-tenang saja. Cuba membenahi diri, cuba mencari solusi, memikirkan perkara ini dengan posisi yang jauh lebih matang. Kerana selama ini ya, saya menangkap energi seseorang yang keanak-anakan, tidak memberikan kejelasan terhadap hubungan ini, tidak ada penegasan daripada si dia buat kamu. Kita cuba lihat bagaimanakah kamu memandang dia detik ini. Agak sukar untuk shuffle kad-kad ini hari ini ya. Saya seperti terketar-ketar ya. Ini masalah dengan penyakit lama teman-teman ya. Maaf ya teman-teman. Kita cuba lihatkan ya. It's okay walaupun kurang shufflingnya ya. Kita gunakan intuisi. Cara kita memfokuskan energi. Nah, kita cuba pandang ya. Energi kamu ke dia detik ini. Di pihak kamu pula, bagaimanakah pandangan kamu terhadap dirinya detik ini? Oh wow. Berdendam. Nah, di sini teman-teman ya, not literally berdendam. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang menyimpan dendam, ingin membalas dendam, ingin melakukan sesuatu yang tidak baik ke atas orang ini, atau sekurang-kurangnya kamu secara tidak langsung mendoakan agar dia menjalani karmanya. Berdendam ini banyak energinya ya, kerana kamu frustasi, kamu lelah, mungkin kamu rasa kamu dimanfaatkan, kamu dilecehkan di dalam hubungan ini, maka kamu seperti ingin alam semesta melakukan sesuatu kepada si dia. Nah, ini juga merupakan bentuk dendam. Di sini saya ingin menasihati kamu ya, kerana selalunya teman-teman, dendam ini tidak akan memakan orang lain. Dendam ini hanya akan memakan diri tuannya sendiri. Maka cuba untuk tidak berdendam, doakan yang baik-baik sahaja. Biarkan alam semesta dan Tuhan melakukan tugas mereka. Kita sebagai manusia, tidak banyak yang dapat kita lakukan. Daripada energi berdendam ini juga, saya tidak melihat secara literally ya, berdendam. Saya lebih menangkap energi kemarahan, frustasi, energi yang benar-benar geram ya, seperti mengapakah dia melakukan ini kepada kamu, mengapakah dia tidak berterus terang, mengapakah dia mempermainkan perasaan kamu dengan kehadiran orang lain. Maka beberapa di antara kamu di sini seperti ingin ya, melakukan sesuatu ke atas dia. Kamu ingin melihat orang ini menjalankan karmanya di atas sesuatu yang sudah dia tabur. Dia perlu tuai apa yang dia tabur.
Kamu merasakan seperti it's not fair. Mengapa ini semua berlaku di pihak kamu sementara dia baik-baik sahaja dengan orang lain? Nah, teman-teman, apa yang perlu kamu fahami di sini ya? We all have our own timing, teman-teman. Nah, detik penentu itu bukan terletak di tangan kita ya, apa yang bakal berlaku dan sebagainya. Nah, di sini kamu marah. Energi kamu ke dia, kamu marah, sukar untuk tenang. Ini seperti energi yang bercanggah ya. Seseorang yang positif, tenang, di sini pula negatif, marah. Begitu ya. Maka sesuatu yang seperti ini, positif negatif akan jadi negatif. Maka apa yang perlu dibetulkan di sini adalah bersikap tenang. Nah, mungkin ya ini indikasi seseorang yang secara tidak langsung menyarankannya agar tenang-tenang saja. Nah, kamu lihat bottom of the deck, ingin kembali. Saya menangkap energi ya, seseorang yang mempunyai keinginan untuk kembali kepada kamu. Tetapi di sini kamu jangan lupa, teman-teman, ada kad caution. Caution menunjukkan seseorang yang bersikap berhati-hati, keraguan, ketidakyakinan. Ketika dia berada di posisi ini, bagaimanakah dia untuk datang memberikan kamu sebuah penegasan? Di sini saya juga menangkap energi kalian sebenarnya ya. Beberapa di antara kamu frustasi kerana kamu ingin kembali dengan orang ini, atau kamu ingin dia kembali ke pangkuan kamu. Orang yang sudah pergi meninggalkan kamu mungkin bertahun-tahun lamanya, ataupun seperti tidak ada kata putus, menyakitkan. Kamu ini seperti tidak ada nilainya di mata si dia. Sekurang-kurangnya kamu berfikir ke arah itu, kamu berdendam. Kamu ingin semua sesuatu itu diperbetulkan. Dan you are demanding the change to take place now. Kamu ingin alam semesta membetulkan segala sesuatu itu sekarang. Nah, ini energi yang benar-benar frustasi. Tetapi ketika sementara kamu frustasi, kamu memfokuskan kepada hidup kamu. Tetapi kamu tidak melepaskan dendam ini. Kamu tidak melepaskan rasa geram ini. Ada yang ingin kembali ya. Sama ada dia ingin kembali kepada kamu, dia tahu keputusan dia. Kamu pula ada beberapa di antara kamu yang menantikan kepulangan seseorang. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih lanjut lagi. Mengapakah kamu kurang yakin akan cintanya ke kamu? Kita gunakan kad ini ya. Mengapakah kamu kurang yakin akan cintanya ke kamu? Ataupun lebih tepat lagi, mengapakah orang ini gagal untuk memberikan kamu sebuah penegasan terhadap cinta kalian? I'm hoping teman-teman ya, kerana di sini ada kad caution, berhati-hati, takut untuk berkomitmen dan bersikap terbuka. Kita cuba gali dengan lebih dalam lagi. Apakah yang seperti memberikan dia ya sebuah benteng, ataupun tidak memberikan dia dorongan ya untuk memberikan kamu sebuah penegasan terhadap cinta kalian? Apa yang berlaku di sini? Sehingga kamu tidak yakin lagi akan cintanya. Mengapakah dia gagal untuk memberikan sebuah penegasan kepada diri kamu? Penuh dengan keraguan ya. Energi pertama sudah menunjukkan energi seseorang yang tidak yakin, seseorang yang sudah memberikan perubahan terhadap hubungan ini demi menjaga nama baiknya, demi menjaga reputasinya, tetapi orang ini tidak pernah melupakan kamu. Dia sering mengingati kamu, melamunkan kamu sehingga terbawa ke dalam mimpinya hampir setiap malam. Orang ini menyedari ya bahawa kamu sebenarnya adalah segala-galanya untuk si dia. Tetapi di sini ada ketidakpastian, keraguan, sikap yang berubah-ubah, sesuatu yang tidak jelas yang dia jalankan dengan kamu dalam hubungan ini. Orang ini memang seorang yang sangat misteri ya, full of sangat bersikap kemisteriusan. Banyak yang dia lindungi ataupun cuba protect daripada pengetahuan kamu. Orang ini jikalau melakukan sesuatu dalam hubungan ini, dia lakukan diam-diam tanpa pengetahuan kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini ya, mungkin masih berada di posisi yang gelap. Kerana orang ini seperti dia suka menyendiri. Dia lebih suka menghandle masalahnya sendiri tanpa berbincang dengan kamu. Tidak berbincang dengan kamu, tiba-tiba keesokan harinya berubah begitu saja. Nah, kamu bingung ya, tanpa ada perbincangan, perbualan di antara kamu dengan dia, dia melaksanakan sesuatu tanpa pengetahuan kamu. Orangnya memang begini.
sering berubah-ubah, tidak ada kejelasan, tidak pernah memberikan penegasan kerana dia insecure, ada ketakutan, ketidakpastian, bersikap berhati-hati, takut teman-teman ya. Banyak yang dia sembunyikan daripada kamu. Nah, tetapi ya, sudah saya sebutkan tadi, kamu merupakan segala-galanya di dalam hatinya. Dia memandang kamu sebagai sebuah bintang yang bersinar. Dengan kehadiran The Star bersebelahan dengan The Moon ya, ini energi kamu yang banyak menyedarkan dia, memberikan dia hala tuju, memberikan dia sebuah guidance, bimbingan. Nah, ketika The Star hadir bersebelahan dengan The Moon, kedua-duanya merupakan major arcana. Ini menguatkan lagi, kamu bukan sahaja dianggap segala-galanya atau pelengkap hidup si dia banyak memimpikan kamu, banyak melamunkan kamu, banyak memikirkan kamu. Nah, ada perasaan bersalah terhadap diri kamu. Ketika Star hadir bersebelahan dengan Moon, dia tahu dan sedar dia sudah melakukan pelbagai kesalahan terhadap diri kamu. Yang indah, yang tulus, yang baik, banyak mendukung, membantu, memberikan pencerahan. Kamu juga turut memberikan energy healing kepada si dia. Kerana kamu banyak kasihankan dia, kamu pula yang dimakan. Nah, begitu. Maksudnya kerana kebaikan kamu, dia sedar dia tidak membalas kebaikan kamu itu. Orang ini sedar teman-teman, dia banyak mengecewakan kamu, mungkin juga ya, banyak memberikan harapan-harapan yang palsu. Janji-janji yang tidak ditepati. Nah, ini seperti membeban ya, membunuh dirinya sendiri. Kamu lihat ya. Ini yang menunjukkan pengakhiran kepada hubungan ini. Kerana sikap rasa bersalah terhadap kamu ya, orang ini sering dan bertahun-tahun memikirkan kamu. Bagaimanakah keadaan kamu sekarang? Ketika kamu sudah berakhir dengan dia kerana dia pergi meninggalkan. Contohnya ya, apakah kamu sudah menemukan orang lain? Apakah kamu baik-baik sahaja? Dia masih dapat merasakan yang kamu mendoakan dirinya. Nah, ini yang membuatkan dia seperti killing him, seperti membunuh dirinya. Kerana kamu baik, kamu bukan saja memberi petunjuk, energy healing, tetapi kamu sebahagian besar daripada kamu ya, walaupun frustasi dan marah, kamu mendoakan si dia. Dia dapat merasakan ini teman-teman. Dia dapat merasakan energy ini kepada kamu. Nah, dengan kehadiran 3 kad ini, apakah lagi yang membuatkan dia gagal memberikan kamu penegasan ini? Kerana beberapa di antara dia ini merupakan orang yang berkedudukan baik, reputasi yang baik, terpaksa menjaga nama keluarga, nama pasangannya, nama baik keluarganya. Dia terpaksa menyamar dengan kamu. Dia tidak boleh diperlihatkan sebagai siapakah dia di mata khalayak ramai. Maka dia terpaksa bertindak untuk pergi. Tidak ada penegasan di dalam cinta ini, tidak ada penegasan untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Ketika dia pergi, ketika hubungan ini diakhiri, dia juga rasa sakit, sering kepikirannya kerana dia terpaksa mengejar cita-citanya. Nah, ini yang membuatkan dia gagal memberikan kamu sebuah penegasan, tetapi sebatas ya, memberikan harapan-harapan palsu yang sangat menyakitkan. Nah, kehadiran Nine of Cups ini juga menunjukkan teman-teman ya, tidak ada pergerakan daripada si dia selama perhubungan kalian. Dia sedar, dia memikir, dia merindukan, dia sayang kepada kamu, dia mengamati kamu, tetapi posisinya pasif, tidak ada pergerakan. Orang ini sebatas memikir, merenung, menyalahkan dirinya, bersikap serba salah, tetapi tidak ada pergerakan. Nah, keegoan orang ini juga cukup luar biasa. Dia sering menampilkannya bahawa kawan-kawannya, rakan-rakannya, followers-followersnya adalah jauh lebih penting daripada kamu. Nah, ini yang dia utamakan. Orang ini sepertinya ya banyak menyenangkan dirinya ketimbang kamu. Kamu cuba sedaya upaya ya untuk seperti kamu seperti memuaskan hati dia. Kamu banyak pengorbanan di dalam hubungan ini, tetapi dia lebih memuaskan dirinya ketimbang kamu. Nah, begitu. Orang ini memang tidak banyak pergerakan. Dia hanya mengamati kamu, jatuh cinta dengan kamu, ada perasaan yang dalam. Tetapi kad-kad ini lebih menunjukkan ke arah seseorang yang melamunkan kamu, merindukan kamu sepanjang waktu ini. Tetapi dia gagal untuk bergerak, bertindak, untuk memberikan kamu sebuah penegasan kerana dia memang ego.
ada sikap selfish, self-centered. Dia hanya mementingkan emosi dia. Nah, ini yang kamu tangkap energi seseorang yang kurang matang. Pelbagai alasan kamu berikannya untuk menutupi kelemahan dia. Kamu dengan cara baik menutupi sikap si dia ini dengan cara baik. Tetapi hakikatnya dia memang seorang yang self-centered. Dia lebih cenderung menjaga dirinya, apakah kemahuannya, memuaskan dirinya ketimbang kamu. Maka penegasan itu tidak datang daripada si dia. Kita lihat lagi alasan-alasan lainnya. Tetapi kini teman-teman ya, ketika dia memikirkan kamu, melamunkan kamu, dia mendapati ya, kepuasan itu hanya hadir ketika kamu berdekatan dengan dirinya. Nah, di sini ada proses yang dilalui. Saya menangkap energi seseorang yang baru menyadari ketika sudah berpisah dengan kamu, blokir, hilang kontak dan sebagainya, dia menyadari orang yang dia rindukan, yang dia inginkan selama ini, seseorang yang dia tidak bertindak dengan cara adil, tidak memberikan penegasan, adalah diri kamu. Jelas teman-teman ya, kita akan lihat lagi. Di sini teman-teman ya, dia juga gagal ya untuk memberikan kamu penegasan kerana beberapa di antara kamu di sini ya masih sebatas pertemanan. Mungkin ada yang hubungan baru. Maka dia tidak mahu terburu-buru mengutarakan perasaannya kepada kamu kerana dia masih menganggap kamu having fun together. Dia masih menganggap kamu sebatas pertemanan ketika kamu pula jatuh cinta dengan si dia. Nah, begitu. Sama ada ini energi kamu atau energi ini ada kalanya boleh terbolak-balik ya. Maka dia menganggap ini hanyalah sebatas pertemanan. Perlu direnungkan lagi, perlu mengenali hati budi masing-masing sebelum dia memberikan penegasan kepada kamu. Nah, ketika dia hanya merasakannya, ketika bersuka-suka dengan kamu, dia juga turut merasakan mungkin cinta yang kamu tunjukkan kepada dia tidak meyakinkan. Atau kamu mungkin ada pacar lain, mengenali orang lain, atau kamu mungkin ada pasangan yang membuatkan dia seperti merasakan ini hanyalah hubungan sebatas pertemanan. Maka dia tidak mampu untuk pergi jauh dengan kamu di dalam hubungan ini. Kamu jelas teman-teman ya? Kita akan lihat lagi ya. Eight of Pentacles. Banyak yang perlu diusahakan di sini untuk menggapai kamu, demi memberikan kamu sebuah penegasan ya. Ada sebahagian daripada dia tidak mahu melakukan ini kerana kalian mungkin merupakan rakan bisnes di lingkungan pekerjaan yang sama, sering bertemu. Dia tidak mahu ini mengganggu kerja kalian. Jikalau dia memberikan penegasannya, mungkin kalian pergi di tempat kerja yang sama. Tidak kira lah ya di mana kamu bekerja. Sama ada di mana saja tempat yang terbuka, di kantor, ataupun melakukan perniagaan bersama-sama. Dia tidak mahu ini mengganggu hubungan pekerjaan kalian. Jikalau dia memberikan penegasan, dia merasakan nanti akan ada sangkut-sangkutnya berkaitan dengan pekerjaan. Jikalau kamu mix ya, personal with business, ini sangat mengganggu ke depannya nanti. Maka dia tidak yakin untuk mencampur adukkan sesuatu yang perihal emosi dan perasaan dengan pekerjaan. Not mixing big business with pleasure, teman-teman. Dia tidak mahu mencampur adukkan. Dia lebih bersikap profesional. Mungkin kamu dapat menangkap dia mencintai kamu, tetapi dia lebih cenderung memfokuskan energinya kepada pekerjaan. Kerja, kerja, kerja. Dia tidak mahu mencampurkan apa yang dirasakan kepada kamu, tetapi sebaliknya mengarahkan semua energi itu kepada pekerjaan. Nah, di sini dengan jelas orang ini memilih dalam keadaan tenang untuk tidak memberikan kamu penegasan. Maka ini ya menunjukkan dengan jelas beberapa di antara kamu sudah berundur, sudah merasa leceh untuk malas untuk meneruskan hubungan ini, ada hubungan yang sudah berakhir. Tetapi yang anehnya, kad di tengah menunjukkan orang ini masih memikirkan kamu. Nah, apatah lagi ketika kamu menarik diri, energinya akan semakin tertarik kepada energi kamu. The law of attraction. Masih memikirkan kamu dan mulai menyadari semua memori-memori yang dimiliki dengan kamu mengarahkan kepada satu energi yang nyata. Kamu adalah segala-galanya, pelengkap hidup si dia. Kita lihat lagi dengan lebih jauh, teman-teman ya. Temperance. Teman-teman, mengapakah dia gagal memberikan penegasan ini kepada kamu sehingga kamu kurang yakin di sini?
adalah kerana orang ini mengontrol. Orang ini dapat mengontrol seorang yang sangat berdisiplin. Ketika dia jatuh cinta dengan kamu, ketika dia benar-benar merindukan kamu. Orang ini seperti saya menangkap moodnya juga on off. Dia cenderung dengan kad pertama The Moon dan Temperance ini, dia cenderung bukan saja dapat mengawal emosinya kepada kamu, tetapi dia juga seorang yang moodnya on off, a moody person. Maka dia akan cuekin, menghindar, memblokir bila-bila masa sahaja. Ketika moodnya tidak baik, dia juga mungkin akan menghilang, pergi meninggalkan. Kerana di posisi seperti ini, dia tidak dapat meyakinkan kamu, kerana sepertinya dia juga tidak tahu ke manakah arah tuju hubungan kalian. Temperance menunjukkan seseorang yang dapat mengontrol emosinya, kesederhanaan, seseorang yang sabar, tenang dan dapat mengimbangi segala sesuatu itu dengan baik. Apatah lagi jikalau kamu dengan dia merupakan berasal daripada lingkungan pekerjaan yang sama, rakan kongsi dan sebagainya. Dia ingin mengimbangi itu. Nah, apatah lagi mungkin kamu orang atasannya, bosnya, atau dia bos kamu. Dia tidak mahu mencampur adukkan ini. Maka dia mengontrol perasaan yang dia miliki ketika dia merindukan kamu, ketika dia menginginkan kamu. Segala itu dia kontrol baik-baik. Posisi yang senyap-senyap. Tidak mahu mencampur adukkan segala sesuatu. Kerana orang ini ingin bertindak benar, the Hierophant. Dia ingin bertindak benar, teman-teman. Dia tidak mahu melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kebenarannya. Nah, di sini juga memperlihatkan mungkin ada kondisi seseorang yang sudah berpasangan. Sama ada ini energi kedua belah pihak ataupun salah satu. Dan dia lebih kuat kepada agama ibadahnya, maka dia merasakan walaupun tidak mengungkapkan hati dan perasaannya, kalian sering terkoneksi secara batin. Di sini ada koneksi batin yang kuat di antara kamu dengan dia. Orang ini cenderung memerhati, mengamati kamu dalam diam. Seperti Nine of Cups ini ada similarity-nya dengan The Hierophant. Dia ingin bertindak benar. Beberapa di antara dia tidak akan datang secara langsung kepada kamu ketika dia mencintai kamu. Dia sedang merencanakan dalam tenang untuk mendekati kamu dengan cara yang betul. Nah, mungkin sedikit old fashion, dia mungkin akan mencari tahu tentang keluarga kamu, pergi direct kepada keluarga, kepada ibu orang tua kamu. Dengan cara itu, dengan dia merasakan ini cara yang lebih tepat untuk menghampiri kamu. Maka penegasan itu tidak akan diberikan kepada kamu, sehinggalah dia menjalankan sesuatu itu dengan caranya yang tersendiri. Iaitu mungkin bertemu dengan orang tua kamu, biar orang tua dia dengan orang tua kamu yang berbincang dahulu, agar ada silaturahmi di antara keluarga masing-masing, baru dia akan memberikan penegasan ini kepada kamu. Nah, di sini pelbagai energi yang saya tarik. Saya tidak tahu kondisi hubungan kalian kerana ini pembacaan umum. Maka apapun yang berlaku, dia ingin bertindak menjalankan sesuatu dengan cara yang betul, cara yang tepat. Nah, teman-teman, kini kita ke soalan yang berikutnya. Soalan yang lebih ke tema readingan hari ini. Mengapakah dia menganggap kamu segala-galanya ataupun pelengkap hidup si dia? Walaupun mungkin kondisi hubungan ini agak sukar untuk diteruskan. Nah, terlepas daripada kondisi hubungan kalian, kita cuba cari tahu mengapakah dia menganggap kamu segala-galanya di dalam hidup si dia. Wow, the High Priestess. Kerana intuisinya, teman-teman. Intuisinya memberikan dia konfirmasi walaupun dia tidak yakin kamu orang yang tepat. Di sini dengan kehadiran the High Priestess, dia meyakinkan diri kamu memang sukar untuk menggapai kamu kerana posisinya yang tidak memungkinkan atau posisi kamu yang tidak mengizinkan. Dia merasakan kamu mempunyai masa depan yang baik yang tidak mahu dia rusakkan. Di sini intuisinya dia banyak memendam, teman-teman. Orang ini bukan saja menganggap kamu segala-galanya. Selain daripada ada energi kemisteriusan dia memendam perasaan terhadap kamu. Dan orang ini belum mundur dia belum move on. Walaupun mungkin sudah bertahun-tahun, dia masih memendam perasaan cinta dia untuk kamu. Dia merasakan pengorbanan seperti ini adalah jauh lebih baik untuk memiliki kamu buat selama-lamanya. Mendamaikan situasi daripada memberi penegasan dan kemudiannya terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Nah, seperti itu Saya akan bacakan zodiaknya nanti. Page of Cups.
daripada segi dan perasaannya, seperti saya katakan di sini ya, agak kurang matang. Tetapi orang ini sering-seringan inginkan perhatian kamu. Dia sangat enjoy ketika kamu memberikan dia perhatian. Segala perhatian details yang kecil yang kamu berikan ya, ini membuatkan dia sangat jatuh cinta dengan kamu. Kamu ini seperti seorang yang sangat manja. Nah, di sini ada ikatan takdir di antara kalian. Bukan saja terhubung secara batin, tetapi seperti roda yang masih berputar. Di sini teman-teman ya, ini bukan pengakhiran kepada hubungan kalian ya. Roda masih lagi berputar. Ada ikatan jodoh, ikatan takdir di antara kalian. Orang ini masih lagi ya terhubung dengan kamu, teman-teman. Dia masih merasakan walaupun detik itu sudah berjalan ya dengan begitu pantas. Mungkin ada yang ditinggalkan bertahun-tahun, tetapi dari segi perasaannya, dia sentiasa percaya akan ada jalan yang terbuka yang bakal menghubungkan kalian berdua dalam waktu yang dekat ini. Dia percaya kalian sentiasa terhubung, terkoneksi secara batin, ada bisikan-bisikan hati yang tertentu yang senantiasa mengingatkan dia kepada kamu, yang sentiasa mengingatkan kamu kepada dia. Walaupun di sini kamu sangat marah. Roda ini masih berputar. Nama pun roda keberuntungan, teman-teman ya. Di sini dia merasakan akan ada momen yang tepat, detik penentu yang tepat untuk mencari kamu. Nah, di sini kenapakah dia merasakan kamu adalah segala-galanya buat si dia? Kerana dia sangat prideful, teman-teman ya. Dia merasakan begitu honor, begitu beruntung dapat memiliki hati seseorang seperti kamu. Dia hampir kurang percaya ya yang bahawa dia dapat memiliki hati kamu. Dia merasakan begitu beruntung dapat memiliki seseorang seperti kamu. Nah, again another positive card ya. Merasakan kebahagiaan yang penuh ya. Mencapai titik pencapaian dengan kamu di sini. Dia merasakan kamu ini sangat menguntungkan dirinya. Kamu ini seperti memberikan dia masa depan yang baik. Kamu banyak memberikan dia pencerahan, solusi kepada masalah kerjanya, masalah bisnesnya. Ketika dia memerlukan saranan, kamu sentiasa ada buat si dia. Kamu tidak pernah gagal untuk memberikan jalan keluar, memberikan pencerahan kepada dia. Dia merasakan kamu ini cukup bijak. Bukan saja cantik dan tampan ya, kamu cukup bijak. Ada saja solusi yang bakal kamu berikan. Ada saja jalan yang akan kamu berikan. Roda yang berputar. Dia menangkap energi kamu ini benar-benar seorang yang cerdas, bijak dan pandai ya, dalam mengatur hidupnya. Maka dia menganggap kamu segala-galanya buat si dia. Nah, dari segi perasaan pula, orang ini memiliki perasaan yang cukup dalam ya. Sebuah perasaan jangka panjang dengan kamu. Orang ini menganggap kamu ini harapan si dia, inspirasi si dia. Sebenarnya teman-teman ya, dia tidak tega untuk mengakhiri hubungan ini dengan kamu. Maka dia tenang-tenang sahaja. Kerana dia tahu bakal nanti, kedepannya nanti seperti apa. Dia tahu kedepannya nanti apa yang akan dia lakukan. Mungkin di pihak kamu merasakan hubungan ini sudah lama berakhir. Tetapi orang ini sepertinya memainkan triks. Roda ini masih berputar. Dalam diamnya, dia merencanakan sesuatu, satu kejutan untuk kamu. Walaupun dia pasif, tidak konsisten. Dia sedang merencanakan sebuah kejutan, mungkin juga untuk kamu dan keluarga kamu ya. Mungkin dia mengenali, mungkin ada beberapa di antara dia yang mengenali keluarga kamu ya. Akan ada seperti sebuah reunion ke depannya nanti, kerana dia sangat menghargai kamu. Seseorang yang menganggap kamu segala-galanya dalam hidup si dia akan merencanakan sebuah kejutan untuk membalas budi kamu. Perasaan yang dia miliki untuk kamu ini adalah perasaan jangka panjang. Tidak semestinya kalian ada ikatan ya. Maksud saya, perasaan dia merupakan perasaan yang jangka panjang dengan kamu di sini. Nah, dia sedar dia banyak mengecewakan kamu. Dia menghampakan kamu. Dia sangat melukakan hati kamu sehingga beberapa di antara kamu di sini berdendam. Kamu begitu yakin dan pasti ya, suatu hari nanti dia akan tunduk dengan kamu. Dia juga sedar dengan kehadiran Five of Swords ini. Dia sedar ya, suatu hari nanti mungkin dia akan kembali tunduk dengan kamu. Dendam kamu ini sepertinya seperti mengarah kepada meminta alam semesta melakukan sesuatu. Nah, kesedaran ini wujud teman-teman. Orang ini teman-teman, dia juga banyak mengasari kamu dari segi berkata-kata ya, menyakiti hati kamu, cuekin kamu, bersikap curang, menghadirkan orang lain. Semua itu sudah dia lakukan. Dan saya juga menangkap ini bukan energi pertama kali dia melakukan ini. Nah, segala sikap curangnya dia ini
akan kembali ataupun telah pun kembali ya menghantui si dia. Segala semua pasangan yang dia curangi ya, maksudnya dia menghadirkan pelbagai orang belakang kamu. Semua sudah pergi meninggalkan dia. Kini dia berada di posisi defeated, sudah dikalahkan. Mulai menyedari apa yang dia tabur itu yang sedang dia tuai. Kamu tidak perlu berdendam. Doakan yang baik-baik saja agar dia diberikan pencerahan. Ini berbuahkan hasil ya, berbuah manis. Dia mulai menyedari dia banyak menyakiti kamu, dia curang terhadap kamu, dia menghampakan kamu, melukakan kamu, tidak bersikap bertanggungjawab. Dia sedar ya, dia terpaksa kembali kerana siapa yang akan membantunya nanti? Tidak ada orang lain. Semua orang yang dia selingkuh ya, teman-teman, yang dihadirkan di hubungan kalian, maksud saya ya, akan pergi meninggalkan dia ketika kondisi materinya tidak baik-baik. Maksudnya begini, saya menangkap energi seseorang yang menggunakan semua uang-uangnya sudah dihabiskan terang-terangan. Kini dia kembali mencari solusi dengan kamu. Dia mulai disedarkan. Mungkin ya beberapa di antara dia di sini bantuan keuangan itu datang dari kamu. Nah, ini menyedarkan dia. Four of Wands. Dia juga merasakan teman-temannya, dia perlu mengupayakan ke depannya untuk kembali bertemu dengan kamu atau pulang ke rumah. Ini mungkin energi mantan isteri atau suami atau orang baru. Sama ada ikatan ataupun tidak, ke depannya nanti dia akan datang mencari kamu. Ada sebuah kepulangan di sini. Sesuatu yang sudah lama kamu nanti-nantikan. Sudah lama kamu menantikan kepulangan seseorang ini. Dia akan mulai bersikap bertanggungjawab. Kita aminkan energi yang baik. Di sini teman-teman ya, saya merasakan orang ini sangat ingin bernikah dengan kamu. Bagi kamu untuk hubungan yang memungkinkan, dia percaya dia sudah mengecewakan kamu, maka dia perlu memperbetulkan keadaan ini untuk bernikah dengan kamu ya. Bagi kamu hubungan yang memungkinkan, tidak ada perbezaan, tidak ada halangan dan sebagainya. Saya merasakan dia sudah menganggap kamu segala-galanya di dalam hatinya kerana dia banyak melukai kamu. Likar-liku yang dia berikan kepada kamu. Kamu melengkapkan dia. Banyak memori yang dijalankan dengan kamu. Maka dia tahu tidak ada orang yang dapat bertahan ya selama ini. Seperti Four of Wands ini, seperti kamu. Maka dia menganggap kamu segala-galanya dalam hidup si dia. Dia juga sedar ya, segala permasalahan dia nanti tidak dapat diselesaikan oleh orang lain. Hanya kamu yang dapat selesaikan masalah ini untuk dia. Maka orang ini dalam diam ya, dia menganggap kamu adalah segala-galanya. Dia berusaha teman-teman. Dia kini berusaha dengan gigih. Ketika tersedarkan ya bahawa dia banyak mengecewakan kamu, dia ingin memperbaiki, mengimbangi rumah tangga kalian. Jikalau ini pasangan sah kamu, ingin healing segala sesuatu demi kembali untuk bernikah dengan kamu. Nah, di sini ada usaha ke depannya nanti ya, kerana penutup kad ini menunjukkan kepada sesuatu yang baik. Kita aminkan saja. Tidak ada hubungan yang mulus teman-teman, pasti ada jatuh bangunnya. Di sini dia menganggap kamu segala-galanya bagi si dia, kerana kamu merupakan pelengkap hidupnya. Banyak memori indah, memori yang menyakitkan, yang sudah diluangkan bersama-sama dengan kamu. Bottom of the deck di sini ada penyesalan teman-teman. Banyak penyesalan ya, rasa bersalah daripada si dia. Penyesalan yang begitu dalam sehingga membuatkan dia takut untuk kembali menghampiri kamu. Begitu minder, merasa rendah hati, rendah diri ya, rendah diri teman-teman, untuk mendekati kamu kembali. Dia masih lagi berpegang kepada apa yang diberikan kepada kamu sebelum ini. Segala energi yang negatif. Dia berpegang kepada sesuatu yang negatif di sini. Maka wujud ketakutan, caution untuk mendekati kamu, malu ya setelah menyakiti kamu. Tetapi dia mempunyai determinasi yang kuat ya untuk menguruskan hal ini dengan baik ke depannya nanti. Dia ingin menyelaraskan ya segala sesuatu itu dengan baik. Dia ada kekuatan untuk to handle everything with care. Dia ingin melakukan sesuatu, memperbetulkan keadaan kerana orang ini masih memiliki perasaan kepada kamu, walaupun mungkin ya dia banyak menghadirkan orang-orang lain. King of Wands ini merupakan seseorang yang tidak hanya kepada seorang teman-teman, banyak pasangannya, banyak pacarnya.
tetapi ada kesetiaan dari hatinya untuk kamu. Di akhir kata, yang dia pilih adalah kamu. Maka ini mewujudkan penyesalan. Kerana dia sedar dia banyak menyakiti kamu, banyak mengecewakan kamu, dan dia tidak mahu ke depannya nanti masih mengecewakan kamu. Kamu jelas ya? Nah, dia sudah mengambil keputusan untuk memberikan kamu sebuah kejelasan. Kerana kalian sebenarnya sepemikiran. Dia merasakan tidak ada orang pun yang dapat memahami si dia seperti kamu, seorang yang cerdas. Maka dia mengambil keputusan untuk datang menyelesaikan keraguan ini, sama ada di pihak kamu ataupun di pihak dia, kedua-dua belah pihak. Jikalau wujud doubt, keraguan, perlu diselesaikan. Di sini energi terkuat yang terbaca di sini ya adalah energi Aries, Taurus, Pisces, Aquarius. Pisces kuat teman-teman ya. Sagittarius, Cancer, Libra. Sagittarius juga hadir 2 kali teman-teman dengan kuat, dan energi Leo itu yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Dan kehadiran zodiak yang lain, saya menangkap energi Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Nah, perlu dipertimbangkan ya, Sun, Moon, Rising, tarikh lahirnya teman-teman, itu lebih penting ya. Baik teman-teman, untuk kamu yang sangat mementingkan zodiak sign, kesemua zodiak sign hadir, dan yang paling kuat sudah saya sebutkan tadi. Baik teman-teman, kita lihat lagi ke depannya ya. Apakah yang dia rasakan ke kamu detik ini? Seseorang yang merencanakan sesuatu dalam diam, apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Nah, ini bagi kita mengklarifikasi teman-teman. Jikalau kita dapat mengetahui ya, apa yang sedang dirasakan kepada kamu, nah ini akan menunjukkan arah rencana dia ke depannya nanti, berlandaskan apa yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini. Maka apa yang dirasakan ke kamu detik ini penting untuk memastikan apa yang bakal dia lakukan ke depannya nanti. Kita cuba kupas apa yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini bagi memperlihatkan rencana si dia ke kamu ke depannya nanti. Seseorang yang dalam tenang merencanakan sesuatu. Wow, ini misterius ya, hadir berkali-kali ya. Di Card the Moon, the High Priestess. Orang ini teman-teman ya, dia merasakan detik ini ya, kamu sangat seperti sebuah misteri yang harus dikupas. Dia merasakan seperti ketika dia meninggalkan kamu, kamu menjadi orang yang berbeza. Ketika dia tidak berkomunikasi dengan kamu, ada komunikasi yang sudah lama dihentikan. Seperti Ten of Swords ini, dia merasakan kamu lebih bersikap misterius. Ketika kamu yang lebih merasakan dia ini misterius, dia merasakan sukar ya untuk mengetahui isi hati kamu. Apa yang sedang berlaku, mungkin ya beberapa di antara kamu mulai block account. Dia tidak dapat memantau postingan story kamu, media sosial kamu, dia tidak dapat mengikuti cerita-cerita kamu, maka dia merasakan kamu ini sudah seperti tidak aktif di media sosial, mendiamkan diri. Seperti kamu mengatur strategi, maka dia menangkap seperti energi yang agak sukar untuk mengikuti perkembangan hidup kamu. Kamu lebih misterius ketimbang dulu. Banyak yang kamu tutupin seperti itu ya. Dia tidak dapat lagi mengikuti ya apa yang sedang berlaku dalam hidup kamu detik ini. Kita lihat lagi ya. Love. Nah, apa yang sedang dia rasakan ya ketika kamu bertindak pergi jauh, menutup diri kamu, memfokuskan ke arah hidup kamu, kerja mungkin kepada keluarga, anak-anak ya, menafkahi anak-anak kamu. Perasaan dia semakin kuat, mencintai kamu, disedarkan bahawa dia sudah banyak menghampakan, melukai hati kamu dengan kata-kata kesatnya, dengan sikap curangnya. Kedepannya kamu lihat ya, di sini perasaannya detik ini ya. Ketika kamu bersikap misterius, dia jatuh cinta dengan kamu teman-teman. Masih ada perasaan love. Masih ada perasaan sayang dan jatuh cinta kepada diri kamu. Commitments. Teman-teman, orang ini ya, jikalau untuk kamu hubungan yang memungkinkan, dia ingin menikah dengan kamu atau kembali bernikah dengan kamu. Renewal of vows ya. Ataupun seperti saya sebut tadi, jikalau ini hubungan yang memungkinkan, dia ingin berkomitmen dengan kamu. Atau untuk kamu hubungan yang tidak memungkinkan, dia masih ada perasaan berkomitmen dengan kamu. Dia masih menganggap kamu bagian daripadanya. Kamu adalah segala-galanya, pelengkap hidupnya. Tidak kiralah apa yang berlaku, dia masih berkomitmen dari segi perasaannya kepada kamu. Seseorang ini mungkin mempunyai 10 girlfriend, teman-teman, 10 boyfriend.
Tetapi tidak semestinya hati itu diberikan kepada 10 orang. Nah, ini yang perlu kita faham. Ketika ditimbang-timbang dan sebagainya, ke depannya, it's you. Ada sikap yang dia sedar ya, sepatutnya dia menghargai komitmen yang hadir dari kamu. Kini dia mulai menyedari ini dan ingin berkomitmen dengan kamu bagi yang memungkinkan. Untuk kamu yang tidak memungkinkan, dia masih ada keseriusan dari hatinya. Sudah pasti teman-teman ya, jikalau tidak kita tidak boleh membaca tema hari ini ya. Seseorang yang menganggap kamu segala-galanya, pelengkap hidupnya. Curious teman-teman, kamu lihat ya, mungkin ada beberapa di antara kamu yang mulai diam di media sosial, tidak mahu banyak-banyak meletakkan story-story baru, postingan-postingan baru, sehingga dia menjadi penasaran. Detik ini dia banyak bertanyakan ya, apa yang sedang terjadi dengan hidup kamu yang penuh misterius ini, penuh dengan misteri ini. Dia terpaksa menebak-nebak ya, apa yang sedang berlaku dalam hidup kamu. Baik teman-teman, jikalau kamu mengizinkan dia, jikalau kamu mengizinkan si dia untuk mengatakan sesuatu kepada kamu hari ini, apa yang ingin dia beritahu kamu melalui pembacaan kita hari ini. Nah, jikalau kamu mengizinkan dia untuk memberitahu kamu sesuatu ya, sesuatu yang penting teman-teman, kita cuba lihatkan ya, apakah sesuatu yang ingin dia beritahu kamu detik ini melalui pembacaan hari ini. I want you here next to me. Teman-teman, orang ini ingin menghampiri kamu ya. Dia membayangkan yang kamu ini dekat, berada di sampingnya. I'm struggling and I need more time. Beberapa di antara dia masih posisi seperti ini. Sedang bertungkus lumus memperbaiki hidupnya yang kacau bilau ya, yang mungkin melibatkan keluarga, pasangan sah dan sebagainya, dan dia perlukan waktu yang lebih untuk memperbetulkan situasi ini. Ini yang sedang dia rasakan. Jika kamu mengizinkan dia untuk berkatakan sesuatu, dia masih ingin kamu tahu, dia memerlukan waktu, walaupun ya detik ini dia ingin kamu berada di sampingnya. I want to regain your trust. Nah, ini mungkin kad yang pertama ya. Ingin mendapatkan kepercayaan kembali daripada jiwa kamu. Mungkin di sini juga mengindikasikan beberapa di antara dia merasakan kepercayaan ini telah dirusakkan. Dia sudah merusakkan ya kepercayaan yang kamu berikan kepada dirinya. Maka di sini dia ingin mendapatkan kembali kepercayaan kamu agar dia kembali dihormati ya akan sesuatu yang tidak dilakukan dengan baik. Mungkin selama ini kamu sangat menghormati dia, tetapi kerana dia melakukan sesuatu yang tidak bertanggungjawab, dia sudah merusakkan ya kepercayaan itu. I'm healing. Teman-teman, ini adalah detik penentu ya. Kalian sentiasa terhubung ya melalui koneksi batin dan intuisi. Dia masih lagi healing dan memerlukan waktu. Maka ini melihatkan dengan jelas ya, kad yang terbuka tadi, tenang. Dia ingin tenang membenahi diri sebelum dia mencari kamu. Bottom of the deck. I can feel that we desire each other. Wow, ini sangat sinkron ya. Walaupun ada yang mendiamkan, berpisah, diblokir, lost contact ya. I can feel that we desire each other. Saya dapat merasakan yang kita menginginkan satu sama lain. Nah, di sini dengan jelas memperlihatkan ada bisikan-bisikan hati, energi yang terkoneksi melalui keterikatan batin, ketergantungan di antara satu sama lain kerana kalian masih berhasrat, sangat tertarik dengan satu sama lain, walaupun mungkin di sini ya sudah ada energi orang yang sudah tua. 50 ke atas, 60 ke atas yang masih lagi ya memendam hasrat kepada satu sama lain ya. Energi yang seperti masih lagi akan terkoneksi kerana ada koneksi batin. Baik teman-teman, kita lihatkan ya kepada initial yang bakal hadir, seseorang yang menganggap kamu segala-galanya di dalam hidupnya. Okey. Teman-teman, seperti biasa, jangan begitu berpatokan ya terhadap initial ataupun zodiak sign yang hadir. Kerana pembacaan ini secara keseluruhannya lebih penting ya. Pembukaan initial ini hanya merupakan bonus ya untuk menghiburkan kalian ya. Tetapi menurut saya sebagai seorang tarot reader, pembacaan ini secara keseluruhannya lebih penting. Nah, jikalau kamu tidak merasakan ini energi kamu, jangan dipaksakan. Ikuti readingan yang lain ya, kerana bukan setiap readingan itu untuk kamu. Tetapi jikalau kamu dapat kaitkan ya, kamu seperti sukar untuk
menyangkal atau menepis, seolah-olah kamu dapat merasakan ada energi yang berkaitan dengan kondisi kamu. Nah, maka itu menunjukkan energi kamu yang tertarik di readingan hari ini. Begitu teman-teman ya. Nah, jangan risau kerana pembacaan saya sentiasa bersifat timeless. Baik teman-teman, initial yang hadir: E Echo, G Golf, D Delta, A Alpha, U Uniform, M Mike, B Bravo, V Victor, P Papa, R Romeo, I India, X X-ray, O Oscar. Ini sahaja ya initial yang terbuka hari ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini ya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys soon. Bye, take good care.